masa penpen ah i siapa ka dot nop pen, tua Topa Jesu zatkai a tak cianga a sam sau in a khamul khawng sau ci leng, tua Israel gama na kithuahpihte sungah, tua video sungah i muh Topa Jesu tawh a kisun khawng na mu ngei na sia? Om mah ei. Oh hi maw. Tua le tua a video zaihten dong pen tua a Topa Jesu i mel nget dingah Israel-te mel a na lai sam maw? Hi in um ing. Oh, kisun lel maw sia? A kisun tampi om e. Kei bang ka tun cilcil lai pen ka lau kiukiau khawng zong om e maw pawlkhat. Oh, lau e maw. Khamul khawng met khol lo in maw, sam khawng a hawi tampi a neih ciang maw. Hi hei hai pian e. Tua dan khat hi. Lauhuai pian maw. Amau bel dik peuhmah e, a hiang a mel uh maw. Tua ci khat. Ei lam a bel i mukmul khawng kikiat sitset in mate. Amau lam a bel a tua ci khol lo na om kiukiu ahih ciang maw. Tua le a nihna ah, hih Israel mite pen Pasian teltuam mite cih pen i theihtheih sa hi lai sung tungtawnin ah, tua takte tua Egypt khawng pan a pai khit uh tak cianga San Tuipi kan a hiang ni thum ni li khit tak cianga nuak kei, Pasian khawng ko kei cih khawng mate. Tua cianga sa khawng duh hen lai Pasian mawhsak cih dan, amau deih dan Pasian sem pahpah kei leh nuak pahpah cih khawng dana om gawp ci deng maw Lai Thiangtho sungah. Tua dan man na mu lel nai kei leh Pasian tel dingin lawmlawm hihte bel na thupi kei tak ei, lawmlawm na cihna khawng om na sia? A nuak lampang leuleu bel tel keng in maw. Ahi zongin ah Pasian tel tuam ding lawmlawm in ah a bang cia le ka cihna mun bel om mah, siang gen mahmah le hang maw. In a diakdiak in ah hih lawm kingaihna vai, nu le pa vai le hih banga le a chiauh ci mai nin mate. Tua vai, a keu vai a pen themkhat amau Pasian tel tuam ding buangin ah a din ziau uh mate. Kici lawmlawm si e ka cihna mun om. Bang hang hiam cih leh amau pen living together khawng thupisak in mate. In tua khit tak ciangin ah kikhen, a kiten khit uh ciangin ah kikhen ding zong lamdang sa khol lo e. In sang naupangte khawng bang amau a nu le a pa khawng kigen uh leh, ka pa i tua, ka pa i zi kik tua, tua ci khawng om daudau e maw. Ka nu pen a tua zahna hi in ci khawng om daudau e. Ina tua dante pawl bel themkhat kei bangin ah a bangci lawmlawm a le ka cihna mun om mah e. Zi khawng hau mahmah le lo maw? Tua dan hi maw, kei bang hi ah ka sepna ah, ka lep uh ah professor khat bang pen kum 58 hi in ah tun lawm ngai kik e. 58 lawm ngai. Lawm ngai kik. Tua bang dan khawng hi lele mah maw. Tua le ko 58 nui sia ten bel ngai peuhmah dei ve mate. Gen vet lo hi tai ve. Ko bel a kici tak hi maw kei tua le bel. Cawng ngei lu jal kei le maw. Ok, ai ve tua le hih Israel mite na muh dan bang lamah kipat ta in na mu a sia? A naupangte o mate, tuni ei bang hi le pen sang va kah o, doctor ngah o, engineer va ngah o ci dan khawng mate. Kawlgam lam bang hi le pen i tate pen doctor de kipat ta. India lamte bang hi le pen a tate uh pen amau engineer de kipat ta ci dan maw. Tua takte America gamte bang hi le pen amau scientist lam de kipat ta ci dan. Sen gam lamte bang hi le amau a tate uh pen business mate, sipuai lamah kipat ta ci dan. Hih Israel mite pen a nu a paten bang lamah a tate pat ta na sa a sia? Amau dena ka gen mate, Pasian tel tuam ding buangin ah lawmlawm aw ei ka cihna mun tampi a om sam hang maw. A kipattah zia uh pen kei muhna ciangah mate, Lai Siangtho mah tawh kipattah sa ing. In amau primary pana high school dong ciang zong pen Lai Siangtho subject khat a la uh e maw. In Lai Siangtho a sin ngiat uh ahi ve hi. Ei Lai Siangtho thak khawng bel a kihel bel hi kei in maw. Lai Siangtho lui pen amau a sin ngiat. Tua khit cianga naupang pen kum 4 kum 5 a phak nak le amau kiphah ci-in ah, hiah a lukhu neu mate. Tua kang kiukiu pen. Kang kiukiu khu in ah, hiah biakpiakna mate, amau synagogue ah biakpiakna piasak tangtang. Tua khit tak ciangin ah hiah Friday le Saturday bang pen amau Sabbath thupisak hi ta ahih cianga, tua nite a vak leng pen naupang ahi zong, ulian ahi zong a tamzaw thamtham pen puankang sitset tawh, tun kei bang hih dan a kong pai zenzen hang pen amau synagogue khawng ahi dan kilawmsa lo ding e maw. In ci dan puankang tawh, vompi vom tawh hi sitset a om ngiat uh. In tua dan khat i et ciang bel Pasian thu mah tawh kipattah uh sa ing. In tua ciangin ah ka innnuaite, ka innsapna innnuaite nupi khat zong ka dot ngiat pen, ko Israel ten pen ka tate uh a masa penpen a ka theihsak uh pen, Israel te Pasian pen Pasian khat bek hi in ah, amah nungta tawntung hi cih ka hilh ngiat uh ci. In a gol khit uh ciangin ah amau Pasian thu a up le a up loh pen amau thu hi ci. Tua ahih teh Pasian thu mah bel pattah penin lamen ing. Ok. Ai ve, tua le Gentehna pongin ah Sente bang hileh leitungah pen amau sipuai sung na tawh hong luan mu ci ni mate. Tua takte Japan te bang hileh hih setmuh lam tawh hong luan mu ci ni. Tua ciang America te lam bang hileh pen leitungah thuneihna letnet super power hong nei ci ni. Leitungah gam khat in a luanmuna om veve ci ni mate. Ei Kawlgam bang hileh vanleng bawlbawn ngapik suak ci dan en pen leitung pen ngapik tawh luanmu ci phial mai ni. Tua dan a Israel te in ah leitung a luanmu zawhna, a influence zawhna bang hi pen, hi bang, hi pen din a lamen a sia. Deda zawzen in a maw. In ah, bang a, amau pen Pasian thu tawh kipattah uh hi napi in ah pilna tawh luanmu sa ing ken maw. In, a hiang in ah tua na gen, business khawng ahi zong, economic khawng ahi zong, tua lam tawh gen ding hi leuleu leng bel agriculture tawh luanmu sa ing. In, bang a le, ei lam ah bel om khol nai kei na maw tawh, vertical farming kici in ah, lei kihel lo khawng a, gah le teh cin cih khawng e maw, a tuamtuam amau a phuankhia pa pen Columbia University a professor khat hi in ah, tua pa zong a kigen ciang a Jew te mah kici maw. In, tua khit tak ciang a amau, bang a le meh khawng e, an khawng e maw, huan a i cinte pen tui a kipiak tak ciang a pen tui a mawk luan lo ding a, computer tawh kituat ngiat in ah, a zung ngiat ah a lut ding a kibawl e maw. In ah tua singkung in ah ni khat a tui bangzah deih cih pen automatic a ki measure, kitai ahih tak ciang a automatic a tua a tui kikhak lele. Tua dan khawng kizang in ah, hihte pawl bang hileh pen amah Africa lam, ei kiang ah bel tui tam le laih te mate. In, en bel tui ut zahzah kipia in maw. Africa gam lam tui haksana munte bang a pen hih system pen amau Israel te kiang pan na la ngiat uh in ah maw. Ei kiang ah i muh khak loh hang bel tuate khawng in leitung bup mah a zel hi. Koi, tua le khat dong pak lai ni, tua lunglut huai e. Tua a tui piak uh pen computer tawh pian i cih tak ciang a, a tui ngiat va luang maw, ahih kei leh a computer system pan a a tui A tui pen amah, huih lak pan a pia. A tui bel, a tui ngiat mah hi na maw. Computer tawh control khat om e. Control khat om in ah, tua computer sungah memory kikoih in ah. Tua amau, bang a le, a zung sungah a pai nading pen hiah a zum khat ci mai ni na mate ei pau in. A zum khat om in ah tua pen a lei le a zung kikawmkal ah phutsuk in ah. Tua sungah sensor neu cikcik om e. Ei muh bat loh maw. Tua sensor te in ah pen na tuat e maw. Na tuat, na measure in ah tua singkung neu khat pen tui bangzah kisam cih tawh kituak a, a hia a control pan a tui na kikhak lele. Tua ahih ciang a tui kham lo cih la om lo, tui a val lua kipia kha cih la om lo. Ei lam dan a pump khawng khai kangkang lo ding maw. Kha khawng tat to zen a tua pump ciam lo maw. Tua le tua khat zong a lamdang phial maw ci ding. Tua le den na gen khat ka lunglut. Tua lei om lo a mehte meh gah cing cih pen hi thei mah ding maw le sia. Tua pen a hi thei khin suak ta hi. Oh, a hi thei khin lai maw. Sorry tak e. Hi mah, ai ken zang ei mai, zang ei mai. Zang ei mai tua maw. Lawmte a ding ka cihna hi maw sia. Gen, gen, gen. A taktak a bel ei kiang khawng a zong tua zah pen kisam lo nai kei mai na maw. Amau kiang pen Israel gam pen a leitang uh la neu. Tua tak ciang a lei hoih om khol lo e. Ei lam dan a. Ei kiang khawng amau mu le maw, na thau a dah lua hi ci lel ding e. Na sem leu cin, na khempeuh thuat lo ding a hiam ci ding. Amau kiang a pen lei la hoih lo, a leitang la kicing lo lai ciang a, a tua teng in ah, phi a khat na suak in a mate. Amau hanciam nopna tha na nei ci mawk ni na maw. Tua tawh a, a zonzon tak uh ciang a bang suah hiam cih leh, lei kul lo a mehte meh gah cing hi hiau ai ve. In ah, tua sungah bel amau nam thum nei in a maw. In khat a pen amah a tui pen vitamin tui zang e maw. Tua hi kei leh khat leuleu pen ngasa a nuai ah omsak in ah tui li dan khat ci mai ni. Tua ngasa pan a a pai datte pen tua singnote a ding a a kizang thei dat ding a piang pian lan kik e maw. Kikhelsak in ah hiah a tung pan a theh kik e. Oh, tua le a nuai ngasa khawi. A nuai a tungah mehte meh gah cing. A tungah mehte meh gah cing in ah amah. Tua a ngasa pan a a paikhia datte pen tua mehte meh gahte a ding a a manpha mahmah dat dang khat a hiah khel hi ta i ciang maw, set khat tawh kikhel hi mawk ta i ciang a lei sung sese ah a zung a kiphum lo hang a amau khang lele. Tua le tua ankam pen tuat pong le tua ankamte pen tua a nuai ngasa koih na takte tua a dat kikhel to ci leng tua ankamte pen sikling tungah khau tung kikhai maw, koi dan a sia, koi, koi, tua pen a pen lei sung kiphut a i tak ciang a maw. Sikling khawng ahi zong mate, paih khawng ahi zong a tuamtuam zong kizang thei e maw. In a yang in ah hih pen themkhat environmental control ci in ah temperature ahi zong mate, humid ahi zong a tuamtuam pen hoih taka control ding kisam e. Control theih ding kisam. Tua hi ciang a mei pen 24 hour mei i ngah lo a maw, piang thei lo. Tua le a zung khawng kimu kei ve va, en phei hi leng. Ha, a zung zong kimu e. Kimu e. Oh, tua dan a hi ci, lei om lo pi a hi ci. A te khawm zi zoi zai maw. Khat vei video zai lang kha ko sia. Lawmte up tuak kei ve. Limci mahmah e maw, limci mahmah e. Oh. Lei om lo. Lei om lo. Oh, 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 nice. Na sia maw to. Ei lam a bel. Tua ciang a gentehna mawk a hi i biakinnpi khat sung bang a pen elzen kicing thei e. An kam khawng ahi zong amah a that lai a kihih to thei ahi ciang maw. Oh, that that a hih to. A that that a hih to in a gentehna mawk a pen i nga kan khat bang mate hiah. I nga kan khat bang pen a tungah tua dan lamin hi lehang maw. A laisai Kawlzang bup a vak zo ding. Amau pilna tawh. He, bang hiam cih leh a tungah pen an kam khawng ahi zong mate hiah, salad khawng ahi zong e. A om zihziah ding lei kul lo a. Tua ngasate i nga kan sungah a tuite pen en khel ziau ding e. Maw, oh, khel ding in a tua. An kam a ding a, an kam a ding a, zawngta ding a, tua pen theh bek a ding a cia. Theh in a amau na hoih mah. Mawk peuhmah. Tua pen thangah huai hi maw. Sipuai lam tawh en leng zong. Ei kiang khawng zong sin huai na khat om e maw. Hi maw, ka ve tua bel tel huai mahmah maw kei. Ei leng bel a ngasa teng meh ziau ding ci leng maw. Amau a ngasa dat pan a vitamin lakhia maw. He, vitamin lakhia. Tua le amau pen leitang deih mahmah deih ve maw. Ei bang leitang tam hen la hi leh i huan khawn ang gol lua cin nuaknuak thei ci leng maw. Leitang bel a deih uh hi mah ei.